Kello on 4:28 hommikul. Kompaktne, kliiniline, sisse tehtud välja. Nii, oled praegu triide puhul, näitad kuidas kleitsule. Ja siin näitad ise ennast. Maria, sa saad sõita veerad miljonit maksma Ferrari Roomaga. Kes mind siia lubas? Minu tänane hommik, ma olin nagu pereema, kellel oli 5 last, aga nii ema kui 5 last olin kõik mina. Sellepärast, et kui minul olid kõik asjad mingi pakkimata, nõudjaid pesemata, mul oli nii kiire, siis oli vaja vetsu minna, nagu ma olin oma enda 5 last täna hommikul. Meil tuleb väga kompaktne, kliiniline, sisse tehtud välja trendana. See kõlas nagu see jut läheks kuhugi mujale. Mis on efektiivse trenni saladus? See on konkreetne trenni plaan, mida ma siis täna terve öö mõtlesin, kui ma ei maganud. Sul mitte ei ole ainult plaan A, vaid sul on ka plaan B ja sul on plaan C, mis tähendab, et sul on sinu esialgne plaan, sul on plaan, kui kõik su masinad on võetud ja sul on plaan veel üks igaks juhuks. Ja minul on kõik kolm plaani meile täna. Kõik peab olema läbi mõeldud. Kohe, kui sa hakkad koha peal mõtlema, palju õnne, sa oled iljaks jäänud. See on nagu top tegevus, mida teha, kui sul ei tule und. Et lihtsalt mõtle, mida sa järgmine veel trennis teed ja garanteeritult üks hetk jääd magama. Et alati hämmastab see, kui meil on vaja nagu häda pärast mingi tunni ajaga teha ära full train, pesta pea, kõik ära teha ja me saame hakkama. Et mida me tavaliselt nagu mingi 3 tundi selle osalist teeme? Meilast peaks tegelikult nagu kogu aeg iga hommik tulema olema nagu nii meil. Meil on ainult tund aega, sest tänan oli nii efektiivne. Teeme haul, mida võtsin kodustoiduna kaasa. Minul on siis kaerahelbe puder, maapähkli või ja paisunud mustikatega. Väga jämme. See on nagu kakainud. Oma, et miks meil on sama? Mul on overnight oats, peanut butter ja moosiga. See kukub kohe kõik. Ei kuku. Aitäh. Miks sul lusikas nii kõva on? Sest, et mesi on nii kõva. Aga mul on suht kõva puder. No, sest hommikul, vaata, mul oli probleem. Ma tegin üli väikse kastrulli sees putrun ja siis juba hakkas üle voolama. Ma tahtsin panna piima juurde, ei mahtunud enam, sest see oli triik järani täis, kui teid veel mulises ka. Ei! Minu bioloogiõpetaja tõi kooli meile selle, on see kombucha seen või? Sõnaga ta tõi selle suure kombucha seene ja pakkus meile seda vedeliku juua. Ja me olime nii freaked out, et me arvasime, et ta tahab meid mürgitada ja me nagu genuinely pidasime seda nii imelikuks, et me mõtsime rääkida nagu õppele juhatajal, et issand, me õpetame, sa tarvitad, toob mingi seene kooli. Ja siis läheb mõned aastat mööda ja mis on kodus minu parimal sõbrannal kombucha seen. Ja ma näitan see järgmine kord, kuidas seda poolitada. Kas te joote seda? Jah. See on nii nüüd. Tere hommikust, Martin! On aeg meie hommikuseks seenevedeliku joomiseks! Ma sõitsin üks päev oma vanast lasteajast mööda ja nagu minu ajal neil oli seal seikluspark ja nüüd neil oli seal mingi hütt, nagu hiiglasliks juke, nagu indiaanlastel oli mingi hütt keset lasteaja hoove ja ma olen nagu teem. Ma käisin valel ajastul Simsiku lasteajas. Mis see kell on? Ma vissin banaani ja I'll be golden. Tere hommikust. Kell on? Ei suuta seda uskuda. 4:28 hommikul. Ja ma just ärkasin selleks, et hakata sättima oma elu esimesele reisile täiesti ihu üksinda. Meil on vaja natuke catch-upida teiega seoses sellega. Wow. See on päris ere. Ma lähen Brüsselisse. Oh my god. Mis siin juhtus? Nutikamad teist tõenäoliselt oskavad ennustada, et kui sisulooja läheb Brüsselisse, mis seal võiks toimuda. Mul on tunne, et ma ei maganud mitte ühte minutit ka mitte täna öösel. See on 3-päevane reis, nii et mitte midagi liiga nagu mahukat või kriitilist õnneks, aga lihtsalt arvestades, et see on linna riiki, kus ma varem pole kunagi käinud, siis minus on ikkagi nagu mingi arvestatav kogus sellist üldist ärevust. Ma ei suuda otsustada, kas ma peaksin sööma või mitte. Ma vist otsustasin endale keeta 2 muna, sest kuigi kell on väga freaking vara, siis ma kuidagi olin öösel nii stressis reaalselt, et mul on nagu reaalne nälg. Ja tundub mõistlik.
story time. Ma joon hotelli lobisse ja check-inin ja mingi mitu tundi aega. Siis ma ootan järjekorrast, et oma kohvrit ära anda. Ja siis üks mingi kutt tuleb muga rääkima, küsib, kas ma olen ka selle asja raames siin, mille raames tema on, millest ma saan aru, ma pole teile ikka veel rääkinud, jõuame sinna. Ja ma ütlesin, jaa, kus sa teadsid? Ja ta oli mingi, well, you look like a content creator. Sest see on mõmest nagu sisuloojat reis. Üks hetk Jan helistab mulle. Ma elan kohe tagasi sulle. Tavai. Suure suuga lubasin ma teile siin, et seletan, mille raames ma Brüsselis olin ja kuna meie programm oli nii tihe, siis ma ei jõudnudki kunagi selle seletamiseni. Nii et täpsemalt näete minu seiklused Brüsselis Europarlamendi valimiste eel minu Instagramist. Tormises Brüsselis on meil väikene paus meie ametlikust programmist. Nii et ma olen võtnud aja, et täita ühte teist, issand mis tuul, väga olulist missiooni, mis mul siin Brüsseli reisil on. Ma ei ole teile seda kunagi rääkinud, aga minu vanaisa kogub euromünte, tal on, aga noh, mida vähem sularaha maailmas kasutatakse, mis on päris vähe. Seda haruldasem see on. Ja tema alati ütleb, et Maria, sa pead koguma punaseid münte. Esimene kohvik, kus ma läksin, no nad ei võtnud sularaha, aga ma ei lase ennast sellest heidutada. Mul on kaasas 50 eurot. Loodan, et Cherry Cafe, kuhu me nüüd lähme, suudab selle mulle välja vahetada. Could I get a tea, please? Plaani muutus, ma võtan ka 4 rulliga. Thank you. And save your time with my tips, okay? Oh, thank you so much. Don't worry. Nii. Ma sain loa vahetada tipiboksist välja. Ma olen juba spetsialist, ma tean, mis mündid vanaisal puudu on. Me oleme tagasi kodumaal, tagasi Brüsselist ja valmis alustama järgmisel paar nädalat kestvat perioodi, milleks on bakalaureusetöö ja ülikooli lõpetamine. Aga kuna järgmised päevad on 9% täidetud bakatöö kirjutamisega, siis täna võtan ma veel ette ühe projekti, mis puudutab mind ja minu välimust. Ma väga enesekeskne, ma tean. Mida ma olen tegelikult tahtnud võtta ette väga pikalt ja selleks on värvi analüüsi minek. Kui ma nooran olin väga südamest selline trendi jälgija, siis viimastel aastatel on minu jaoks aina olulisemaks saanud nagu rõivakollektsioon, kus kõik sobib kõigega. Ja TikTokis ma olen väga palju näinud, kuidas inimesed käivad värvi analüüsis. Jällegi kuulsin Vikilt personaalselt tema kogemust ja see pidi olema elu muutav. Algul me paneme lihtsalt hüpoteesi. Just. Praegu minu hüpotees on pigem, et sa oled nagu sooja. Ja. Ja siis on küsimus, kas sa oled kevad või oled sa sügis. Mm-hmm. Kui aga minu hüpotees on vale, siis loomulikult me vaatame kindluse mõttes ka ju suve ja talve. Me töötame kõik läbi. Super, väga hea. Me töötame kõik need 12 aasta aega läbi. Super. Just, sest sinul on ju hiljem vaja nagu selle kõigega endal ise poodidesse hakkama saada. Just nimelt. Et sul on vaja seda õppida, et kuidas siis tegelikult teatud värve täielikult välistada mm-hmm. ja kuidas teised just neid poes märkama hakata. See oli see, mis te ütlesite mõlemad, et noi, et nooruses väga oleks tehnud, et see nii nagu mõnus ja pastelne. Minule sobib see, mm-hmm. aga on kohe näha, et meie sinuga ei hakka iial samat värvi kandma. Mm-hmm. Ja sinu puhul see lihtsalt nagu ta kuidagi nagu nagu kuidagi peseb ära sinu selle loomuliku iluolu, et noh, see lihtsalt nagu ei haaku sinuga, jaa. Kuigi toonid ju on väga ilus. Aga näed Juba tõsta. See on juba täitsa on minu mõelest küll. Aha. See on siis mingi pehmem sügis või midagi sellist? Jah. Aha, okay. Seda öeldaksegi jah, pehme sügis. Mina arvan, et ma võin olla pehme sügis. See oli see, mis mina arvasin, et ma olen. Okei, okay. Lähme no, siis nii. Konkreetsemate värvitoonide juurde. Lähme. Siiani on minu ennustus olnud päris täpne. Meil nüüd siis see, nagu see tüüpiline must on ja kujuta nüüd seda ette veelgi suuremana, sest noh, ta on ainult väikene riie on ja aga kui sul oleks näiteks ütleme T-särk seljas on, siis ta nagu, noh, nagu oleks veelgi võimsam. Näed. Nii palju parem juba. Ma näen selle musta kui veel nagu ma hakkaks nutma kohe. Isegi kui ma ei saaks öelda, et see on nüüd see pruun nagu, see mustes pruun nagu, noh, nagu oleks nagu super, hüper asi sulle, siis kui peaks valima, kas mustas pruuni või musta vahel, igal juhul mustas pruun on 100 korda parem sinu jaoks. Mm-hmm. Nii, oled praegu
praegult riidepuu näitab, kuidas kleid sul on. Ja siin näitad ise ennast. Eriti selle võrdlusena praegu. Absoluutselt sinu parimad, sest et me võimegi siia jääda neid edasi panema ja vaata, kui palju toone meil on, aga mitte midagi ei ole liiast. Jaa. Mitte midagi ei ole sellist, et noh, et kus ma ei jääks ikka sind, noh, see on otsus mõttes jõllitama ja mõtleksin, et kuidas sa ikka nii ilus oled. Tere! No me saime minu värvidega valmis, mis tunded sind kõrvalvaatajana valdavad ja vahetult enne oma värvi analüüsi siis. Mina pean ütlema, et teised peavad nüüd alt hoidma, sest sina oled kohe enda kõige suuremas, paremas võimuses, nii et jah. Aga mulle täega meeldis see, et need nagu oliivikad olid nii-öelda sinu need uued mustad, mis oli täega cool ja see, kuidas nagu need pruunid sobisid kõigega oli impressive. Oota, mis sinu ennustus endal oli? Ma ei oska midagi pakkuda. Sa ei osanud öelda. Tavai, siis me jää muviga ootama. Jaa, nävata ta jälle. Näksib. Näksib. Ta on peategelane Nii selgus, et mina tulin täiesti valedes riietest täna siia, aga Anna isegi täiesti mööda ei pannud. Me oleme nüüd oma tulemused kätte saanud ja meie personaalsed värvikaardid on praegu tegemises. Ja muuhulgas me saime ka huulepulkadele endale nagu paperile swatchid, millega me saame poodi minna. Ja kus juures, noh, me teadsime, oota, sa oled nii lühike mu kõrval praegu. Me teadsime, et siia tulek on selles mõttes on nagu ohtlik, et tung otse kohe poodi minna on päris suur, nii et me juba ülehomseks planeerisime shoppingu sessiooni. Vaata, see on nagu need TikToki filtrid sarnanevad sellega, aga reaalsus on nii palju detailsem, sest näiteks minu jaoks need kollased ei olnud kõige paremad. Ja mul ka see ei olnud. Tegelikult olid rohelised, mis olid hoopis nagu nüansirikkamad, aga põhimõtteliselt näete seda erinevust, kuidas me vaatsime küll pealt näha, et oleme sarnased, et tumedad juuksed. Aga reaalsus täiesti vastandid. Tuli mulle sõnum, et mulle on saabunud üks pakk ja kuigi ma olen värvianalüüsi raames teinud päris korraliku shoppingut, küll siis midagi ma postidel tellinud küll ei ole. Ja ma mõtlesin, et okei, kuna see tekitas minust natukene salapära ja uudisimu, siis lähme vaatame koos, mis pakk see täpselt on. Imelik on see, et nagu mitte ainult ma ei ole mitte midagi tellinud, vaid ma tiisteis väga ei saa mingit PR-pakke ka, nii et mul reaalselt ei ole õrnaimugi, mis asi see olla võiks. No nii. Mida? Ma mõtlesin, et see on mingi pakk, aga see on hoopis ümbrik. Kuldne pilet. Ma olen väga intrigeeritud. Vaatame, mida see müstiline ümbrik meile siis räägib. Okei, ma olen nagu see laps, kes jõuludel ei suuda oodata, et pakk niimoodi lahti rebida. Elisa Huubi on maandunud Keili sükkiaineni uus saade Kuldne pilet. Oma kuldse pileti saad välja vahetada eksklusiivse kogemuse vastu aadressil Sepapaja 10. Lähme vaatame, mis sellel aadressil siis asub. Oh my god, ma olen nii elevil. Tere! Tšau! Ma tulin oma kuldsed piletid lunastama, mis mulle postkasti tuli. Lõpuks ometi, ippa peale. Mul tuleb Elisa Huubis välja uus saada nimega Kuldne pilet. Kas see on uni? Me oleme otsinud oma tiimiga maamuna pealt üles väga erilised, luksuslikud, eksklusiivsed, kohati kättesaamatud ja seni vaid võib-olla valitutele mõeldud elamused. Ja ma tahtsin, et sa saaksid natukene seda näpu otsaga proovida. Tänu JTM Motorside, minu heale koostööpartnerile, sa saad täna sõitma minna Mersu S-klassiga, mis on tõeline luksusauto. Kindel, et mina võin sõita. Ei, vaatame, kas sa üldse nagu hakkama saad, et oskud autosse minna. Okei. Vaatame seda asja siis. Loodatavasti saame hakkama, mille keest need load mulle ju ometigi anti. Vabandage, ma panen ukse kinni endile akna lahti kohe. Nii. Aga selle peab ma eeldan, et peab käima parema. Engine. Esmamulled on väga
suurepära- oh, ta tõmbab, ta kallistab mind. Turvavöö ütleb mulle, et pane ennast paika, sest sa pole valmis selleks sõiduks, mis meid ees ootab. Ma pean selle ikka natuke lõbusõitu ka tegema, muidu on ju iga. Sa võtsid vahelt minna, põhjastame pide peal sinna nagu. Ma, mul oli nagu terve plaan suga interviuud pidada ja küsida nagu igast küsimusi ja mul on tunne, mul läheb nagu hetket üldse tajuda. Vasakule? Siit kuskilt vahelt või sealt järgmisest vist või? Ei, see on väga okei, sest et ausutades ma pidin ise ka neid igasugused elamusi seal niimoodi natukene proovima ja vaatama. Kas ma ei saa siit või? Appi, sorry. Ma ei tea, aga mulle no, sobib sõita ringiga, sest see, miks see nii mõnusalt liigub? Vaadates sind ja neid saateid, mida sa teinud oled teles üle üldse, see on nagu minu hinnangul vähemalt nagu täitsa teist moodi või midagi uut ja nagu ootamatut heas mõttes. Jaa, ja see nii, idee tuligi sellest, et me tahtsime lihtsalt teha Kanal 2 mingid meelelahutussaadet. Mm-hmm. Ja eks ma olin ju ammu flirtinud selle mõttega, et võiks mingit tüüpi reisisaadet teha. Siis meil hakkas arenema selline mõte, et mis siis, kui prooviks teha üldsegi elamuste saadet. Me käime tegelikult Kuldse Pileti saate jooksul siis kolmes erinevas riigis. Meil on üle 30 erineva elamuse. Me oleme 8 kuud seda saadet teinud. Ja meil oligi see mõte, et prooviks saada kätte mingid sellised tõesti väga ekstravagantsed, hullumeelsed elamused. Minu eesmärk ja meie saate eesmärk ei ole kuidagi rääkida, et nii peabki elama või nii peabki reisima või nendes kohtas peab käima, vaid pigem just vaadata, et nagu need laulusõnad vaata ütlevad, et kõik, mis sädeled, ei ole kuld. Et, et kui palju selles on tegelikult seda jaburust, miks seda kõike vaja on. Sa nägid treilerit, ma näitasin seda treilerit. Sa olid üks esimene mitte Kanal 2 ja Elisest töötav inimene, kes seda treilerit nägi. See oli epic. Ja mulle nii meeldis, nagu vaata, mina tõelise nagu noh, välja kasvanud YouTuberina. Ja, minu jaoks need kõige paremad hetked on need kõige inimlikumad. Mulle ei nii redalt meelda, kuidas sa olid nagu, et mingi vetsupott tuli ise lahti või midagi sellist vaata. Vetsupott tuli ise lahti. And this is the shoe that Queen of Pop Beyoncé has worn. Yes. Kas luksus võib muutuda ka jaburaks? Kuldne pilet, nüüd ainult Elisa Huubis. Pargi nüüd siia ära, sest mul on sulle väike üllatus. Veel? No kuidas oli? Epik, aga nüüd mul nagu süda puperdab, mis mind järgmisena ees ootab. Ma pool tuheks üllatuseks valmis. Maria, sa saad sõita veerad miljonit maksma Ferrari Roomaga. Mul on tulle, et nagu I'm not meant to be here praegu. Kui auto võtineb selline välja, sa tead, et sa oled in for something else. Nagu. Sa tead, kui auto see link on ukse sees, siis see maksab rohkem, kui sa saad endale lubada. Okei. Mis võtsid veerand miljonit või? Mm-hmm. See lõhnab nagu veerand miljonit. Pruunid istmed tere hommikust. Ma käisin just värvi analüüsis. See on ju täpselt minu värv ka. Kes mind siia lubas? Ma tahtsin teile nägemist öelda enne elu muutuvat kogemust. Näeme teid on the other side. Kui me pärast tagasi minu elektriautosse istume, siis sellist häält ei kuule me enam kunagi. Niimoodi nagu mina oma elektriauto endale ostsin, kindlasti sellised autosid osta ei saa. Nii et seda enam tunnen ma, nagu ma ei peaks siin praegu olema. Tere! Kes teie muidu olete ja mis autoga teie sõidate? Ma pean vaatama, kas te kvalifitseerute. Ma olen see, kes armastab elada sisse. Ma olen juba mingi okei. Okay. Mulle hea veel, Maria, et sulle meeldis. Kuidas siit välja saab? Oota, siin on vist nupp. Jah, nii olge lahke. Issand jumal. Aga reaalselt aitäh sulle, et sa selle oma saate raames sellise asja minuni tõid. Mul on nagu nüüd see first hand kogemus. Kui nüüd ma vaatan, kogu seda saadet teise pilguga. Okay, nüüd mul on see, et okei, mis tunne oleks olla seal. Nii et ma juba ootan, et näha kõike. 8 osa ütlesid, et tuleb. Ja ütle meie vaatajatele igaks juuks veel, kus ja millal. Sest nüüd selleks saaks, kui video üles läheb, on esimene osa esimene juba üle. Esimene osa on juba nähtud, nii et Elisa Huubis ja kes ei ole Elisa Huubi kasutanud, siis kõik on nii lihtne. Appi saab tõmmata, vaadake sealt ükskõik mis kell, ükskõik kus ja kirjutage, iga kuidas meeldis. Absoluutselt, iga nädal tuleb uus osa siis või? Okei, siis me oleme valmis. Jaa, hullu veel saite elamusi. Aitäh, Maria, väga tore.
see vlog on olnud täpselt nagu minu elu viimasel ajal. Kaotiline, mingid algused, mingid lahtised otsad, mis üldse toimub, see on minu elu viimasel ajal. Ja mul on tunne, et mingil tasemel see on universaalne kogemus, et kevad koolikontekstis, töökontekstis, suhete kontekstis, elukontekstis, kevad on alati see aeg, kus inimeste elus toimuvad muutused või sa oled natuke nagu, sinus on mingi uus energia, siis sa võibolla esialgu ei tea, mida sellega peale hakata. Minul on küll see tunne olnud, eriti peale pakatöö esitamist, mida ma tegin 3 päeva tagasi, 4 päeva tagasi. Aplaus mulle. Ma tahtsin selle vlogi lõpetuseks tegelikult tulla ringiga tagasi värvianalüüsi juurde. Kuigi see võis tunduda küllaltki selline nagu materiaalsel tasandil eksisteeriv asi, et okei, sa lähed sinna, värviteooriaga vaadatakse, mis su värvid on kõige paremad, siis minu jaoks sellel analüüsil oli väga palju kuidagi spirituaalsem tähendus, sest mis on värvianalüüsi mõte, ma tahtsin teile oma kaartega näidata. Selle mõte on see, et sa leiad üles värvid, mis sinu autentset mina kõige rohkem toetavad. Ja öelge, et see ei ole filosoofiline. Ma tulin peale seda koju ja ma olin nagu, et oh my god, ma pean terve oma elu niimoodi üle vaatama. Mis inimesed mind toetavad, mis olukorrad mind toetavad, mis harjumused mind toetavad ja mis olukordades ma saan särada tõelise minana. See pani mind mõtlema just ka selle koha pealt, et nagu kui paljud asjad meie ümber, meie elus, meie seda autentset mind ja sära nagu toetavad ja kui paljud neist võtavad nagu tähelepunu endale. See on huvitav. Kui keegi teist tahab Carol juurde värvianalüüsi minna, ma jätan tema linki alla videokirjeldusse. Ja kui see nagu sind kõnetab ja sa otsustad minna, siis ma võin sulle ka nii palju öelda, et mitte ainult ei leia su üles oma parimad värvid, vaid kui sa hakkad nendes värvides riided ostma, siis kõik need värvid lähevad oma vahel kokku, sest need on ühe sama aastaja värvid. Nagu see oli minu jaoks, sest kui jätkusuutlik see on, kui palju meil on asju, mis lähevad ühe või kahe asjaga meie kapis ainult kokku, kui te teed terve su riide kapp läheb oma vahel kokku, räägime raha säästmisest või nagu jätkusuutlikusest. Ja kui kellegil teist on täpsem huvi või küsimusi, siis te võite vabalt mulle kirjutada ja ma olen valmis teiega oma nagu isiklikku kogemust veel detailsemalt jagama. Ja kuigi see tänane video oli natukene kaootiline, siis mul oli teiega väga tore. Aga nüüd, kui ma olen oma pakatöö ära esitanud ja tuleb suvi, kui ma elan mõnusalt rohkem vaba aega, ma olen päriselt üli elevil, et rohkem ka nagu järjepidevamalt teile videoid teha, podcaste teha, muudes kanalites postitada. Ja mul oli vahepeal väike talveuni, kuna lihtsalt see ülikool ja nii paljud teised olukorrad elus natukene tõmbasid minust kogu elujõu välja. Ja ma ei ütleks, et hetkel seda elujõudu veel väga palju on taastunud, aga minu ootused ja lootused on suveks kõrgel.